Uwade wa kolera usenda wahirenga bandza harimwa masiwa ya Komori, haswa harimwa ishisiwa sha Ndzuwani. Lera zini rilaguwao Ndzuwani wasihasibu wantru wane wafariki dunia na wani wafu malagoni, baanda zitabuhithi zafanyishidziha zilaiya unu de uwade wa kolera. Harimwa wantru wane wani wafa, waili wantru baba na mtru mama umoja akana hamili na mwana wa maha 9. Zini za hushangadza, maana zihijiri wakati umoja. Hakika ipasa maraiya wa Komori haswa ritiye zinkabwangwe, maana wantru wengi taupara lera zini kawasi amini huka kweli unu uwade wa kolera, na uwo usenda wahirenga nguvu kila ukuwahisha. Wandzuwani warongowa kavala hujiusa borwa raha na mtru huusiwa, hutahadhari borwa raha na huzihira, na risikane mihono rontsi, riwane na ijalali ini, maana vani zapara kazisi za ufanya ubishi wala dangadzo. Ikolera isiuwa, na uyo ya karibu na wasi, na rudunge zinyasia za matwabibu. Message ntini natsopvendza tsuwambia ya maraiya hujua riji hafadhwi de hali nambane, na ribauhe ihula ya mavareni, na ribauhe ihwenda mroni, hukamba rivingi izahula ritsara zose mroni, rivingi izia za dagoni ritsari zose mroni, rija mroni, ritsari boya maji ya mroni, rinwe, harimwa wakati unu, risitanabahishiwa mba zo de mengoni vwe zintrongo zisahidia wo libungulini la hiranda. Mana vale wakati ilo ambao rende mroni rilofanya izi haja zatru rumia maji, we vale libungule lava vo majini vale wangine aja tena sujorenga ahivinga wahiraradza. Ivo avo tena rahimu vana i mihono isikamba mtru ula a en contact na libungu amba mnya we mhono vale umtransmetteya. Hautsaha rijihafadhwi de wantru ukana izisio za maji zitulwa eau de javel ne sabuni ke bavuni. Wantru kila vale wala wa mwenzeo waswili dagoni, uose mihono ha maji mengi yatulwe eau de javel na isabuni. Kila vale usaha ule shuntru tena, ilazimu rifanye izi ntrongo de uzozo, uose mihono ha maji ya de javel na isabuni nyengi. Wahimo tsaha ripihe zi légumes, ilazimu zioswe ha maji mengi na yatulwe na eau de javel. Yatsokana nzuzuri, wantru wa éviter izi légumes crus, izi salades, zo ristawe, chou, laitue, harimwa wakati ini, zontru zile amba wantru wosa tu wajua wali, ilazimu ristawe harimwa wakati unu. Haya ishahula wantru wasile shahula sha baridi, ishahula na shike na umoro, wantru washile na umoro, kashizilia na shilesedziwe moro. Rahimo fanya namna yo, ritso favoriser unono libungu lijue litawe harimwa intsi yatru. Vavo zo de nakotsaha nizirongowe, be ivo tsitsojua nalisha mrongo vani kabla tsanyesa tsena izi signes za uwade unu. Izi signes za uwade unu, ini sijimanifester ha ntraviha, ntraviha nyengi na wendro mwengi. Neka rirongowa mbane wendro yo diarrhée, diarrhée iliyo ambane harimwa wakati mshashi, isimvide mtru ingozi, idamu, imvize mtru ya maji, upara mbane ngozi ya mwili de yabaki, na imiba de yabaki. Umtru iliyo ambane ukawa komjua wahimpara valala na vale usimpara mba ajasadiha inyama ya mwili yontsi pia. Haya, vavo nene kamba ne wantru kawashinda wamvinga lopitali ajua para utwabibu akalazimu pare, nede huregeziwa haraka ya maji yale aperde, vavo de umwade asiva mengo i dunia. Vavo de rimwambianiwo amba wantru wasibaki malagoni na ya maradhi, mtru aikana maradhi, mtru adhuburi aje. Na vavo, kule iliyo bana asraviha, kule iliyo bana ana diarrhée, atafadhwal, arire. Aire kozepo harimwa 113 ye Telma, wao hazi wasifanya. Tsandrongo mana tavojana yo, ya uku ya vojana. Na wao warenge wantru watsopara 15 ambao wavingwa haja lapitali. Ata maukuta 4 heures du matin na wasifanya zihazi zao. Donc vavo narisaidiana izihazi, narisaidiana ruwani na uwade unu, risitumaini amana urtsovuka, insha Allah. Ha kalima la mwiso, vwa wantru topara lera zini raha kawasiyakinisha mba unu de kolera, vwa wanyisa wamba taiza nazo kamsi nazo za hutunda, vwa warongowa amba wantru wala ya urtu dema na uwade unu, ari wantru wavujao. Kalima laho wawe twabibu, wawe dhwamana, zini usirihakikisha ntrini, ile maranya watawe stambu nyingi. Yo, dema na wantru wasikiti hao, mana wantru pia wastaarabu. wantru pia wa maduktera, wantru pia wa mafundi, wantru pia wa majournaliste. Be yo hatwari mana ntrongo ride halo, nisifikira harumwa ntsi yendza sharia. Ratsojua wantru wao wandro warengwa, wandro wahukumulwa. Mana yo hatwari, ama nini, ini ntrongo zini halo zilio vani, zini ntrongo zilio amba za harumwa danger, harumwa hatwari. Vavo na ika wasi riseledza wantru, ridhi wantru, wao wasima bavuni waeledza amba zile ntrambo zile zirongolwao, nisifikira amba bo udziro. Na utafadhali wambia mntru amba mntru kasamini. Mntru kasamini. Mana vo jana vo waka wakorongoa. Be après waja jipara amba wao wakorongoa jipara, waja hunu, wasalia waja atemo wanyarongoa amba riamini kweli zintrongo zini amba za vavo. Vavo mntru kasamini, atafadhali. Na ika Andzuani vani, afanye déplacement, alawe ta aje. Aje ashuhudie ntrongo wa hai matso yahe. Kartsomlisha avinga kamera ngia nazo hoho wala appareil photo, be naje waye mwenyewe aje awone, ashahidie izi ntrongo namna zilio, wakati nisifikira mana labda atso amini, mana mntru ahiona, de mntru atso yelewa ntrongo namna ilio. Na vavo, de nimwambia namba na ramini, izo iko amba de zirongolwao, mana karisina maana wasujo kentsi rambi wantru wa ntrambo ya ntrongo iko amba nazo de zikwelu, na kweli zo kazutsama, karitsojua zadzama, zikweli zo dhuhiri, na uzo za vavo msona wanadamu walio nyuma ho pia, karisijua rarenga mafoto, be wao wantru iko amba na waja lapitali, amba wavingi wa wana wao, wa wade wao, iko amba wao warihiri, amba haraka mje murdiriki be mauti himi harumwa zi imiji yatru. Vavo wantru wao wandando warengwa leo tsanyu mswao namba, rina wawade iko amba riswazihira, be rina na wantru iko amba de wantru wadungana na wade wao, ilio amba wa lapitali vana amba harumwa wakati unu, yani wa wengi, harumwa ila kuru ya lapitali, amba ta karisijua ntrongo ya huwafanyiayo, be karitsojua radumbidza mana wao wasirisaidia hazi, ha huka mana wasivijua, watsaha wajua jao, inamna wawade wao, washe wao, namna wawade wao walio, wasenda wahipiha wajao ya maubu, wahiwasaidia. Ivo ndrongo wetse namba hulawana na ya malalao, alhamdulillahi rabbil alamin, i gouvernement yatru yavingwa na président watru, pamoja na i ministère yatru yadungana na Madame Lubia Kuti na SG ya i santé, wantru wao watowa izana na zinamna za ukambana mntru aija lapitali, harumwa huraviha, harumwa huvuja, harumwa uwade unu wahusuyana na i kolera, azihiriwa sipia utwa na riali. Na vavo do mwambia namba izana za ufanya test zo. Karatsushinda rajua amba lini bungu la kolera na ika karaka fanya test. Test zo za vavo, nazo de zirumilwao, wasu fanya i test. Ripare confirmation, ivo rijojua amba ini kolera, wakati wantru wajo waizihira. Na vavo zi sérum zo za vavo, vavo zirumilwa ya malalao ya vavo ya zirumilwa, Ecopharma ya vavo, isifournisse ya malalao yayo. Donc, kavasi ayi ya ukamana mntru arongoa mana vala hija ho, atsu amba atowe mpesa, twabibu, hunu lapitali, harumwa wakati mva wa i kolera, uwo wa bure, mana na ika rilishi ija hali yangina, vavo rontsi pia ritsoangamia. Vavo do huwalishirisha maraya, ruwambie ambe wake makini, wahime, warisaidie, nyangu ma leader politique, nyangu ma leader religieux, nyangu ma leader ili amba wana ma influence harumwa zi réseaux za Facebook na wao pia, watafadhali rihime ha uvamoja, ruwane na uwade unu rieledzana. Hawami na barahili kubali riseledzana, udalo rawana na i covid tayalawa ileo ini, sitoshinda rivuke harumwa uwade unu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ritsawe zinyambo za mavareni na za Facebook. Alahala ushangadza na hika mara moja maiti zisilaliana.